In lama arsa pickle siamdan karon tilang do nani. Arsa kesi khat kan chum hi kan poddara. Vai marjarau hersom pickle masala. Purun varle purun sen hersom. Ready-made marja sen. Chile vinegar te kan mang do nani. Thirbera tel nau khat kan tela. Tel asat chat vervor nuwa arsa chum kan po somsa kan da chat thauka kan kangli ati hian. Arsa hi ro rapin utsi lovin uluk tewin kan lai hian kan choka. Kaduang to ka ro cha ka ti nuwa kala chuak le a bel danga. Arsa ka kan na nu tel nga ya khan purun var le purun sen ke her somsa kha ka kang le ati hian. Reiva klau ti hian ka han ur chem chema chumi nuwa chuan vai marcharo kan her som kha ka tel le a. Ke chu marcha ka ngei na a chu wang chuan marcha hi ka tel hnem ang renga. Tel tlem kan tel bel le a chuan mani ngam tok in chi kan pol anga. Arong ti moi le zual nan ready-made marcha sen kan tel le a. Chumi zuwa chuan kan arsa kan ro da chat kha heta hian a chunga kan phul le a heti hian kan han cho pola chuan a top pera vinegar fiante li vel kan pol le a. Chuan arsa pickle chu ti hian kan pe filta a tuin a thak chavot vot khop mai in lo siam ve don nia.